Dulanei August tarik 20 kum 2024 punei aram Khoupum khou self style RNSO the twna RNSOM tuang election tei kei kanmei lam tei Rongmei Naga Council Manipur biak thangc rui meic guay hu khou tithay than pat re. Kalam thu tei kamei ganv khou meic kin kapahmei duan hei RNCM tuang constitution rui nuh makmei thiak khou tei kei kan tuang e. Manipur khou Rongmei zat khang swna RNPO khatni katuang frontal organisation guay hei aniu kandihmei tuang mandate mak khe twmei ndauhloumei lat nai the. Kazaeng thu General Assembly rui constitutional amendment sw nimei nai the twmei latdyn laaloumei khatni mi hei taanc pat maksa election sw nuh mak ge twmei latdyn constitution theilayna RNSOM hei Rongmei Naga Council Manipur tuang directive khou taanv guay taanv khang e twmei than thiakna nai the. Tiki asei luan aniu ta consult sw makna kei bammei hei unconstitutional de twmei ndauh pat pi tuang e. Mi tuang form hei RNCM rui mandate tiilou mak ge twmei Rongmei pui runa rui thaylou khang e. Rongmei Naga tribe ta sw chalana zauc tisi khang swmei hei kandihmei guay khang sansi daihmei e. Thow puni mi lam khou ninglan bammei nai nipui zaeng ruina san than pat pi tuang e. Meic guay kazat ti khang lungsumei guay rui kalam tei thay thanlouna changkumlou padiu khang meic guay ta zaenghuay pi tuang e twna RNCM Longmai headquarter khou naimei office information khatni public relation tuang wing khou ruina tithay pat re. Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOM, headquarter Longmai, Noney district khou rui ni dulanei takei kamei RNSO khatni RNPO tuang bangc khou Khoupum khou RNSOM tuang election takei kamei tei nuh ni makmei dauh kan e. RNSOM tuang president Daichui Gangmei khatni general secretary Zenthui Panmei kanei ti hei Rongmei zat ti rui kahawmei khatni lwmmei akhat e. Rongmei pui runa nac nunc kaguay rui Rongmei Naga Council Manipur rui ni Rongmei Naga Student Organisation president Daichui Gangmei ta support swna bam e twna ni sa e. Dulanei RNSOM tuang meic kin kathan the twna kapahlou kamei nunc kaguay tei Rongmei pui runa nac nunc kaguay ruina machuanglou mak khang khatni ganv khat puna tuang self interest khou takei kan pi tuang e twna Rongmei Naga Student Organisation Manipur Daichui Gangmei akhatni Zenthui Panmei ruina tithay pat kan e. Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL tuang Executive Director swna bammei M Ravi Singh rui electric kariak latna sinswna bammei Manipur kapumpuina khou phuzin thau puni the twna sei sa pat kan the. Thowkumhmei rui electric kariak latna sinsw bammei ariu tuang nai thei law bangc khou kamei ta fine la puni twna ni sa kan e. HT akhatni LT line tuang diu naimei nam khatni baihbaihmei nunc kaguay ta ni electric tiguang ni tuang ramh mak khe twna tithay pat kan e. Mi tuang taanv duan hei guang punimei August 22 nei rui phuzin thau puni the twna ni sa kan e. Mi tuang taanv khou tei Revenue Division akhatni Sub Division Manager khou tithay pat kan tuang e. Cham nganlou the.